Sul heno am 5, bydd Aled Lewis, os dwi'n mynd, yn arwenu yn yr oedfa, ac yna Sul nesaf bydd Emyr yn arwenu os dwi'n mynd. Gadewch ni droi y ddradwydd mewn gwyddi. O, a dwi ddiw, ni am farygu deunw di. Ti sy'n ddew ar bob peth, ar bob byd, ar y bydysawd cyfan, bod pob peth i greu trwy dair di. A dweud ni am ddod a plygu Caerdydd di, a daddoli di. Ti'n ddew y gogoneddus, y godidog, y mawr trygwyddol. A hefyd ni yn daddoli di am hynny, a hefyd yn daddoli di am bod ti'n ddew personol sydd yn dad, yn wir sy'n dod yn un ohono ni, yn frawd i ni. A dweud ni'n diolch i ti bod yn gobeith ni gyd y bore yma, yno ti. Bod y ti di hun wedi ymyrryd, nid yn unig yn ein byd ni, ond yn ein bywydau ni. A trwy gwaith yr arles i Grist ar y groes, bod yna fywyd newydd i ni y bore yma, sydd am dragwyddoldeb. A'r blwyddyn gweddiol, da ni'n cael blas ar y gwledd sydd gyda ti ar gyfer dy blant ti y bore yma, wrth ni gyd addoli. Ia, bydded i ni fod yn ymwybodol bod wrth ni addoli fan hyn, bod yna filiynau ar hyd a lled y byd, ar ddydd cyntaf wythnos, yn codi llais ata ti. Ac o Dduw, ni'n diolch ti hefyd bod ar englynion i gyd, ar nefoedd i gyd, yn codi can i ti heddi. Yr unig Dduw, yn gwreidwr yr arglwydd Iesu Grist. A rwy'n gweddio felly ti nerthu ni, ro cysgur i wrando, ro awdurdod dy air di wrth i Emyr yn harwen ni, trwy yr ysbryd lan, goniant dy fawr. Amen. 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 Diolch, Rodri. Ond ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Diolch. Rhif 48 yn yr atodiad. Ac i ni ddim wedi canu hon efo'n gilydd o'r blaen. Sa'n siŵr, Steve, ydyn ni'n canu tôn cyfarwydd neu anghyfarwydd? Anghyfarwydd. OK, so, be nawn ni yw wneud Steve chwarae unwaith drwy'r dôn i ni gyfarwyddo chydig bach a wedyn chi gyd yn ddigon cerddorol nawn ni ganu dyn gilydd. 48, ro olwg ar dy gariad rhyfeddol ata fi, y cariad ddaeth a thir byd i farw ar galfari, o cymorth ro i ddeall a gwerthfawrogi'n iawn, y pris a delaist, sanctaidd un, dwyn fy meiau yn llawn. Just to explain to those who don't speak Welsh and haven't got the translation available, we're singing something today that we haven't actually sung before. So Steve is just going to play through once, just so that you familiarise yourselves with the melody, and then we'll stand and sing together, okay? Just didn't want you jumping in and start singing straight away and everyone else be quiet. So, diolch, Steve.
ni am droi gyda'n gilydd at yr Efengyl yn ôl Mathew, pennod 5. Ac i'n parhau i edrych ar y bregeth ar y mynydd. A ni'n mynd i ganolbwyntio bore ma'r adnodau 13-16. Ond na i ddarllen o'r adnod gyntaf. We're looking at Matthew chapter 5. We're doing a series of sermons in the Sermon on the Mount. And we've reached today Matthew 5:13-16, but I'll read from 1 to 16. Felly, Matthew 5, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma i'r Duw. Pan welodd Iesu y twrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanner cha'i dysgu fel hyn. Gwyn ei byd y rai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd y rai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd y rai tregarog, oherwydd cant hwy dderbyn tregaredd. Gwyn ei byd y rai pyr eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd y rai a erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlyd ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly'n wir yr edludiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Chwi yw halen y ddeiar. Ond os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltir ef? Nid yw'n dda i ddim bellach, ond yw luchio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleio canwyll ac yn ei rhoi dan lestyr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed i'ch goleuni chwythau lywyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Amen. Amen. Nawn ni ganu efo'n gilydd eto. Ni'n mynd i ganu rhif 484 yn y llyfr ymyne. 484. Dal fi fy niw. Dal fi i'r lan. Yn enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi'n gryf nes mynd i mas o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Gwna fi'n gyfoethog ym mhob dawn. Gwna fi fel halen peraidd iawn. Gwna fi fel seren olau wyw yn disgleirio yn y byd rwy'n byw. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dy gilydd.
fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod, mae yna griw o ymwelwyr yma gyda ni bore yma, o Wycliffe Bible Translators, a mae Tabitha yn mynd i ddod ymlaen nawr i sôn chydig bach am be maen nhw'n wneud ar hyn o bryd a pam bod nhw yma. Diolch am ein gwahodd, mae'n hyfryd o bod yma. Dwi'n dod o Lundain yn wreiddiol, ond nawr dwi'n byw yn Abertawe gyda fy ngwri Nathan. Yr wythnos yma dwi'n gweithio gyda pobl sydd yn moyn dysgu am cyfieithu'r Beibl a dysgu am gweithio mewn gwledydd arall ble nid y pobl yn nabod Iesu. Mae nhw'n yma hynny hefyd, a mae nhw'n siarad tipyn bach o Gymraeg nawr. Mae'r gwaith yn cyfieithu'r Beibl yn bwysig iawn achos nid yw'r 1 o bob 5 o bobl, hynny yw 1.5 biliwn o bobl, yn gallu cael gafael ar y Beibl yn yr iaith y maen nhw'n ei deall orau. Felly, beth am cyfieithu'r Beibl yn y byd heddi, rhaid i fi siarad yn Saesneg nawr. So what's going on in the world of Bible translation today? Now, just to ask, how many languages, now Milo, you can't answer this, how many languages do you think there are in the world today? Just shout out some guesses. How many languages? 3,000. 3,000? Good guess. Any other guesses? 144. 144. Good guess. Do you guys remember? 7,000. There are 7,378 languages in the world today. Now, how many of those do you think have the whole Bible in that language? Any guesses? 144. Anyone else? 6,000. 37. There are 717 languages that have the whole Bible in their language. So that's only 10% of the world's languages that have a whole Bible. But it is amazing because that is up from 704 just last year. And in the past year there have been over 30 New Testaments completed, and over 150 more languages now have some kind of work in progress compared to last year. So that's still less than half the world's languages that have any work in progress at all towards having a Bible. But it is so clear that God is working and he's accelerating the work of Bible translation, which means that more and more people have the chance to know Jesus. Wycliffe's vision is to see a world where everyone can know Jesus through the Bible. We serve local partners worldwide as they work to bring God's word to their own communities in the language that speaks to them best. But aside from just the numbers, I'd like to share a recent story from one of our projects. Someone was able to go and visit one of our projects in Kenya at the end of June and shared some of the things that are happening there. So hopefully that'll give you a bit of a flavour of what's happening in the world of Bible translation today. The team leader of this project is a lady who we call Gesera, and she's translating the Bible for her community, the Bidler community. Now I say we call her Gesera because that's not her real name, and Bidler is not the real name of her community. They live in a very sensitive area where most people are Muslims, and so it wouldn't be safe for us to share any of their real details. Gesera was the first Bidler believer. She believed after turning to a random page in an English Bible, but she's one of the only people in the Bidler community who speaks English. When she sums up her work, she says, "If God can change my life through one verse, then I expect that every verse I translate will impact the life of another Bidler person." The Bidler church is small and underground, but it is growing. That was a few years ago, and now there's a small group of believers. They completed the New Testament a few years ago and are now working on the Old Testament. Gesera leads and oversees a few discipleship groups
and she would visit people individually in their homes as well. Before the pandemic, that was about 19 people, and it was about 10 after the pandemic as well. But her family, who aren't Christians, accused her of trying to convert people and forbid her from returning. So instead, Gesira started what's called a table banking group. It's common for women across Africa to meet and organise their finances. She runs 9 of these groups, and it gives her a doorway into the community where she can share Bible stories, lead discussions, and even tell people she's praying for them. And some of the believers use these meetings as a chance to have their own discipleship groups so that they can meet and secretly study the Bible together. Someone else who works on the project is a man who isn't a professing believer, but he helps with translation and dictionary work. And the person visiting the Bidler team asked him what he was asking God for in his prayers these days. Now, he had just been involved in translating the Psalms, and he said he'd been asking God for comfort. And when asked if there was any particular psalm that brought him comfort, he said, yes, Psalm 34. He said, when I translated it, I was surprised that God promises protection, and that comforts me. It's really amazing how many people God saves, even in just the process of Bible translation, let alone from the completed copies. Let me just read 2 verses from that psalm, verse 19 and 20. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. He protects all his bones, not one of them will be broken. Now we know that this is a small prophecy of Jesus from thousands of years before he was born, about how none of his bones would be broken. But so many people, like the Bidler people, don't have the Old Testament to see how the whole of history points to Jesus. And some people don't even have the New Testament to learn about the life of Jesus. So translators like Gesira and many others are working tirelessly to make that possible. The Bible is transforming lives all around the world, bringing hope, drawing people to Jesus, and deepening their knowledge and love of God. And if you'd like to find out more about Bible translation, we have lots of resources that can help you pray. You can partner with us by giving to the work, or perhaps God is even calling you to overseas work. Maybe that's something you'd like to explore more. So either way, please do come and chat to me, come and chat to us after the service. We'd love to chat with you. Diolch. Cwmpawd. Gwych, diolch yn fawr iawn Tabitha. Fel cenedl, fel gwlad, i ni yma yng Nghymru yn gallu gwerthfawrogi yn ni cael Caerdydd yn ein iaith yn hun. Mae wedi bod yn allweddol yn hanes Cymru. Ac fi'n gwybod bod lot o'ch chi yn gyfarwydd ar gwaith, ond manteisiwch ar y cyfle nawr ar ôl yr oedfa dros baned i holi mwy, ffindo allan mwy am y gwaith yma. Ond yn ni weddi, yn ni droi at Dduw dyn gilydd. Let's pray. Arglwydd, ni yn diolch i ti. Ni eisiau diolch i ti o'r newydd y bore yma arglwydd, fod gennym ni dy air di yn ein iaith yn hunan. Arglwydd, fi'n cymryd hynny mor ganiataol. Bod ni, nid yn unig yn gallu cael copi personol ac yn gallu cael edrych ar y Beibl ar ein ffôn neu mewn ffurfiau eraill, ond arglwydd bod gennym ni dy air di yn ein iaith ni. Ac ni yn diolch i ti am hyn. Ac yn rhyfeddu wrth feddwl, mor gynnar geithon ni yma yng Nghymru dy air di. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ond arglwydd ni ddim eisiau cymryd hyn yn ganiataol a ni wedi cael yn atgoffa nawr y bore yma fod yna gymaint o bobl, gymaint o ieithoedd, lle dyw pobl ddim ar un fraint a sy'n gennym ni. Ni'n diolch i ti am waith Wycliffe a arglwydd, ni'n diolch i ti am yr ymgais yna
i ddod a dy air i'r Hen Testament yn pwyntio at Iesu a'r Testament newydd yn rhoi'r cyflawniad ac arglwydd ni'n llawenhau wrth glywed am enghreifftiau. Hyd yn oed nawr yn y flwyddyn diwetha lle mae pobl wedi cael y trysor yma. Ac arglwydd, a wneud i bendithio'r gwaith, wneud i llwyddo y gwaith, a wneud i godi gweithwyr, pobl sydd yn deall, ac efo sgiliau a doniau ieithyddol i allu gwneud hyn o sgweli di fod yn dda. A Dad, ni'n gwybod fod air di yn rymus. Mae dy air di yn nerth yr ysbryd glân yn gallu trawsnewid bywydau. Mae hyd yn oed un adnod fel glywon ni. Un adnod hyd yn oed ddim yn ein iaith gyntaf ni yn gallu siarad. A dod yn rymus ac arglwydd i ti yn gallu achub a'n gallu newid ni. Dad, ni'n gweddio byddwn ni'n cael rhyw brofiad o hynny'r bore yma. Wrth i ni droi at eiriau'r arglwydd Iesu. A gwrando ar hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Dad, ni'n gweddio neu di'n helpu ni. I gymryd o ddifri beth sy'n cael ei ddweud fan hyn gan Iesu am fod yn halen ac yn oleuni yn y byd. Ac arglwydd, ni'n gweddio neu di'n defnyddio ni fel dy bobl i fynd ac i effeithio, i ddylanwadu ar y byd o'n cwmpas ni, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno y rai hynny yn ein plith ni sydd yn sâl ar hyn o bryd. Dad, ni'n gwybod fod yna rai sydd dan straen, ni'n cyflwyno'n arbennig, Aunty Beryl i ti, Uncle Selwyn a'r teulu, a ni'n gweddio bydde di yn agos iawn atyn nhw. Arglwydd yn rhoi nerth, yn rhoi gwellhad, yn rhoi cysur yr efengil. Arglwydd ond, pob un wrth saint ti. Ni'n diolch dy fod ti yn gysur ac yn gymorth, a fod y bresenoldeb di yn gallu'n cadarnhau ni a'n codi ni, beth bynnag yw ein sefyllfa ni. Dad, ni'n gweddio dros y gwersylloedd hynny sydd wedi dechrau, meddwl am rai o'r bechgyn o'n plith ni sydd wedi mynd ar wersyll. Ac Dad, ni'n gwybod fod yna bob math o weithgarwch ac ymgyrchoedd yn mynd i fod dros yr haf. Dad, ni'n cyflwyno nawr pob un cyfle i rannu dy air di. Dad, ni'n meddwl amdano ni fel dy bobl, pob un sgwrs gawn ni, pob un interaction yn ei gael gyda phobl eraill. Arglwydd, helpa ni i fachu ar y cyfle, os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. A bydd gyda ni, gogonedda dy enw mawr di, dyna'n dymuniad ni. Arglwydd, bod ein bywydau ni yn dod â chlod a mawl a gogoniant i ti. Dad, derbyn ni felly, yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i gannu rhywbeth 26 yn yr atodiad. Gweil dy eglwys frenin nefoedd, teml ddaearol Duw, canwy llygad i ti, y Duw Seion wyw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
trowch gyda fi i Mathew 5. Ac, wel, yn bennaf adnodau 13 i 16. Nawr, os ych chi ddim wedi bod gyda ni, yn edrych ar y bregeth ar y mynydd. Siwr o fod yr esiampl enwocaf o ddysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist, beth oedd yr arglwydd yn dysgu i'r tyrfaoedd yma oedd yn ei ddilyn e. A be ni wedi gweld yw fod e'n dechrau'r bregeth yma trwy disgrifio y math o berson sydd yn mynd i'w ddilyn e. Y math o berson sydd yn mynd i geisio Duw a cael ei hachub. Y math o berson sydd yn wynfydedig, yn blesed, yn profi bendith Duw. A be ni wedi gweld yw fod y bobl yma, beth sy'n yn wir amdano nhw, yw bod nhw wedi gweld eu hangen nhw. Bod nhw wedi cyrraedd y pwynt yma lle maen nhw'n sylweddoli dyw'r byd yma, a'r pethau mae pawb yn y byd yn ei ceisio, dyn nhw ddim yn ddigon. Dyn nhw methu bodloni ni, dyn nhw methu cwrdd â'n angen dyfna ni. Dyw bwyd a diod a chariad a chymdeithas a cartre a'r holl bethau hynny mae pawb yn dweud, o, dyma sydd yn gwneud bywyd werth i fyw. Mae Iesu'n dweud, na. Na, gwyn eich byd os ych chi'n nywynu ac yn sychedu am gyfiawnder. Gwyn eich byd os ych chi'n dlawd ac yn galaru ac yn ceisio Duw. Achos dyna'r bobl sydd yn mynd i brofi bendith. Y rai sydd wedi troi eu cefn ar y byd. Ac yna wrth i ni gyrraedd diwedd y restr yna, mae Iesu'n rybuddio yn gwneud yn hollol glir. Os ych chi'n manylu ni, chi'n mynd i gael eich erlyd. Os ych chi'n mynd i weid wrth y byd, o, fi ddim angen ti ddim mwy. Mae'r byd yn mynd i'ch casau chi, yn mynd i'ch gwaradwyddo chi, yn mynd i ddweud celwydd a bod yn gas i chi. Nawr te, be fysych chi'n disgwyl i ddigwydd nesaf? Dychmygwch nawr, Cristion yn clywed y geiriau yma am y tro cyntaf. Reit, fi wedi troi cefn ar y byd yma, fi ddim angen y byd mwyach. Yn wir, mae'r byd yn mynd i fy nghysau, yn mynd i fy erlyd i oherwydd beth i fi'n ei gredu a pwy rwy'n ei ddilyn. Be nesaf? Beth yw'n ymateb naturiol ni wrth glywed hynny? Wel, os ni'n onest, fi'n siŵr mae'r ymateb naturiol yw i feddwl, wel, reit, fel Cristnogion, ni fod i cael hunan i ffwrdd oddi wrth y byd. Ni fod i guddio oddi wrth y byd. Ni eisiau cadw pellter, eisiau cadw draw, cadw'n saff, rhag y byd. Ac wrth gwrs yn hanesyddol, mae yna sawl traddodiad neu sawl grŵp sydd wedi gwneud yr union beth yma. Wedi ffurfio mynachglogydd, lle maen nhw'n gallu byw ar wahân. Neu wedi ffurfio rhyw gymdeithas neu rhyw eglwys lle maen nhw yn byw ac yn trial cadw mor bell a maen nhw'n gallu oddi wrth pobl sydd ddim yn credu. Be mae Iesu'n dweud? Be mae'r arglwydd Iesu yn dweud? Chwi yw halen y ddaear. Chwi yw goleuni y byd. Mae'r byd yma eich angen chi. Chi ddim angen y byd ddim mwy, ond mae'r byd eich angen chi. Chi fod i garu'r byd a bod yn oleuni yn y byd. Mae'r byd yn mynd i'ch casau chi, ond peidiwch cadw pellter, mae'r byd eich angen chi. Mae gennych chi waith i'w wneud. Mae gennych chi rôl i'w gyflawni. Dim ond chi all i'w wneud e. Chi yw halen y byd. Chwi yw goleuni'r byd. Neb arall. Does na ddim halen, does na ddim goleuni arall ar gael i'r byd, ond mae'r arglwydd Iesu Grist a'i bobl e. Nawr beth mae hynny'n golygu? Be mae'r arglwydd Iesu Grist yn golygu? Wel, gadewch i ni feddwl am y darluniau yma. Yn gyntaf gyda, adnod 13, chwi yw halen y ddaear, ond os cell yr halen ei flas a pha beth yr helltirydd
Nid yw'n dda i ddim bellach, ond yw luchio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw halen y dde. Be mae'r arglwydd Iesu yn golygu wrth ddweud hynny? Wel, mae'n ddarlun cyfoethog, mae yna sawl elfen iddi. Yn gyntaf, mae yna elfen positif i'r darlun yma. A ni gyd yn gwybod yn dyn ni mae halen yn dda ar gyfer roi blas ar bethau. Ni gyd wedi cael bag o chips, siwr o fod. Chips yn iawn yn dyn nhw. Ar ben eu hunan, mae'n oce ar ben eu hunan. O'ch rhoi halen ar ei ben nhw. Waw. Caramel. Pwy sy'n hoffi caramel? Chi wedi cael salted caramel erioed? Mind blown. Mae halen yn dod â blas allan o bethau. Yn gwneud pethau'n fwy blasus. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist wrth gwrs yn golygu fod hynny fod yn wir amdano ni. Mae yna rôl, mae yna waith gan y Cristion yn gwneud y ddeiar yma yn lle fwy dymunol, fwy hyfryd i fyw. Ac yn wir, yn ôl pob tebyg, oedd yr halen oedd yn cael ei ddefnyddio yn arferol fan hyn hefyd yn gallu cael ei ddefnyddio fel gwrtaith, fel fertiliser. Hynny oedd e'n dda i'r pridd, oedd e'n achosi pethau i dyfu ac i fod yn ffrwythlon. Felly mae yna elfen positif i halen. Ond mi'n credu'n bennaf fan hyn, mae'r pwyslais ar y negyddol. Beth yw prif waith halen? Neu beth yw'r prif defnydd o halen fan hyn? Wel, stopio pydredd. Os ydych chi fwyd sydd yn mynd i ddirywio, sydd yn mynd i bydru, sydd yn mynd i fynd yn wael ac yn mynd off, chi'n gallu defnyddio halen yn dydych chi fel preservative. Mae halen yn cael ei ddefnyddio yn fyd-eang yn dydy mwyn stopio neu rwystro neu arafu pethau'n pydru. A felly mae be mae Iesu'n dweud fan hyn yn eitha brawychus yn dydy. Chwi yw halen y ddeiar. Mae Iesu'n dweud fod y byd yma mewn stad o bydredd. Mewn stad o ddirywiad. Mae'r byd yma oedd yn y dechreuad yn dda iawn, yn berffaith, yn ddymunol, yn hyfryd. Mae'r byd yma wedi syrthio i bechod yn do. Oherwydd anifyddor addag Efa, oherwydd bod ni wedi troi oddi wrth yr arglwydd, oherwydd bod ni wedi mynd ein ffordd ein hun. Mae'r byd yma yn dirywio. Mae gennym ni fel pobl yr natur bechadurus yma. A felly mae hyd yn oed y pethau gorau mae pobl yn ei gwneud yn cael ei llygru ac yn cael ei sbwylio gan bechod. Dyna sefyllfa'r byd, meddai Iesu. Mae fel darn o gig sydd wedi cael ei adael allan ar y counter. Ac ar ôl chydig bach, chi'n sylwi ar y drewdod yn di chi. Nawr, os ni'n onest, falle bod ni'n ffindo hynny'n anodd i dderbyn ac yn anodd i gredu. Mae pobl yn gallu bod mor dda, ond dydyn nhw. A maen nhw, wrth gwrs bod nhw. Mae pobl yn gallu bod mor garedig wrth ei gilydd, ond dydyn nhw. O'n i yn cerdded trwy'r pentre diwrnod o blaen. Mi'n clywed rhyw sŵn, ochr arall yr hewl, troi weld beth oedd yn mynd mlaen, oedd rhywun wedi cwmpo. Chwa be? Mewn chwinciad, oedd yna res o bobl yn cywio lan i helpu, llythrenol. A fi yw, oedd e'n hyfryd. Oedd e'n mor wych i weld, pobl yn rithro draw. Wyt ti'n oce? Os rhywbeth allan ni'n neud? Mae'n rhedeg yn ôl cader o'r tŷ, neu mynd i nôl y car chi angen lift. Oedd e'n wych. Mae pobl yn gallu bod mor garedig a mor dda. Mae gras cyffredinol Duw yn amlwg yn y byd wrth i bobl wneud pethau hyfryd dros ei gilydd.
Ac eto, be mae hanes yn dangos i ni? A be mae'r newyddion yn dangos i ni heddiw? Yw unwaith mae pobl mewn sefyllfa lle maen nhw mewn angen, neu maen nhw mewn perygl, neu pan dyw pobl ddim yn gwylio a maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu cael get away gyda fe. Unwaith mae yna mob yn ffurfio neu torf o bobl yn dechrau gweithredu mewn rhyw ffordd penodol, mae'r ddynoliaeth yn abl iawn, yn gyflym iawn i wneud pethau erchyll. Nawr, wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'n hachub ni rag hyn. Dyma yw yn unig obeth ni yn y byd. Yw bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod, mae e wedi dioddau, a mae e wedi marw, mae e wedi cael ei gosbi am ein pechod ni, mae wedi cymryd cyfrifoldeb am ein pechod ni, ac mae wedi dod er mwyn i'n iachau ni. Na'r unig obeth sydd yn ni. Okay? Yw bod ni'n ymddiried yn ddofel. Mae e'n gallu dod a trwy ffydd mae'n torri allan y drygioni. Mae'n impuro ni. Mae'n torri allan y pydredd, fel y gangrin yna sydd angen cael ei dorri ffwrdd. Mae'n signo allan y gwenwyn ohono ni. Mae'n ein gwneud ni'n gyflawn, mae'n ein gwneud ni yn iach, ac mae'n ein gosod ni ar wahân fel ei bobl pam? Wel, er mwyn i ni nawr fod yn halen y ddeiar. Wel, peidiwch am ddeall be mae Iesu'n dweud fan hyn, dyw halen ddim yn gallu iachau'r byd. I ni ddim fel Cristnogion, i ni ddim fel eglwys, i ni ddim fel cyfieithwyr Beibl, ni ddim fel pobl yr arglwydd yn gallu achub y byd. Dim ond yr arglwydd all achub y byd. So roi halen ar darn o gig. Wnaeth e rwystro y pydru. Wnaeth e arafu y broses, ond wnaeth e ddim i stopio fe yn llwyr na wneud. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, chwi yw halen y byd, fi eisiau chi fod yn y byd, yn effeithio ar y byd, yn dylanwadu ar y byd, ac yn dal y drygioni yna yn ôl. Mae chydig bach fel, chi'n cofio'r stori yma, stori am fachgen bach yn yr iseldiroedd, ac dyma fe'n sylwi ar twll yn yr argau, y dam oedd yn dal y dŵr yn ôl ac yn cadw'r pentre yn saff. Mae'n gweld y twll yma, mae dŵr yn dod trwodd a'r stori yw bod wedi rhoi i fisa yn y twll yn dod. A di stopio'r dŵr, cadw e nôl drwy'r nos nes bod pobl eraill yn dod a ffindo fe, maen nhw'n gallu trwsio, o waw, arwr. Ni ddim yn gallu stopio y dŵr. Ni'n gallu rhoi bus mewn, ond yna mae'n y dwll arall yn ymddangos. A falle bod ni'n gallu stretcho, rhoi bus arall i fewn, a wedyn mae'n y dwll arall yn ymddangos. A wedyn ni'n estyn efo'r llaw arall ac yn stopio'r dŵr fyna, wedyn mae'n y dwll arall, a ni'n rhoi bus yn trod mewn, a ni'n arafu. Ond dim ond yr arglwydd all stopio fe yn llwyr. Wel, ni ddim mynd i achub y byd. Ond mae gras cyffredinol Duw ar waith yn y byd yn rhwystro ac yn arafu dylanwad pechod, a mae'n ein defnyddio ni yn y gwaith hwnnw. Nawr, siwr mae hwnna fod i edrych yn ymarferol. O beth chi feddwl am funud, meddyliwch am y sefyllfaoedd hynny lle chi'n treulio amser gyda phobl sydd ddim yn Gristnogion. Okay, pause. Ydych chi'n treulio amser gyda pobl sydd ddim yn Gristnogion? Mae'n gwestiwn heriol iawn i fi fel gweinidog. Mae gyfadda fi ddim yn treulio cymaint o amser gyda pobl sydd ddim yn credu yn yr arglwydd Iesu a falle dylen ni. Ond ydych chi, os na amgylchiadau, os na sefyllfaoedd, yn y gwaith, stafell athrawon er enghraifft. Neu falle bod chi'n rannu
lift a chi'n cael amser yn y car gyda rhyw gydweithiwr yn reoledd, neu falle bod chi rhyw bore coffi yn eich stryd chi, neu yn eich cymuned chi, neu falle blant ar y iard gyda'ch ffrindiau chi, neu mewn cerddorfa, neu mewn rhyw glwb darllen, neu lle bynnag. Meddyliwch nawr am y sefyllfaoedd hynny. Be ddylse fod yn digwydd yn y sefyllfaoedd yna i gyd? Wel, be ddylse fod yn digwydd yw hyn. Maen nhw'n gwybod bod chi yn Gristion. Dyn nhw ddim yn galw chi'n halen y ddeiar, falle, ond maen nhw'n gwybod bod chi yn Gristion. Maen nhw'n gwybod chi ddim yn gwerthfawrogi jokes brwnt a iaith a charddi ac yn sicr chi'n cysau cablu enw Duw ar arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n gwybod o brofiad bod chi ddim yn un i ymuno mewn gosip. Chi ddim yn hoffi siarad am bobl tu ôl i cefnau nhw, siarad yn wahanol pan dyn rhywun ddim yna i pan maen nhw yno, dweud rhywbeth pan dyn nhw ddim yna, byddech chi ddim yn fodlon dweud i'w gwyneb nhw. Maen nhw'n gwybod o brofiad bod chi ddim yn un sydd yn twyllo yn eich gwaith chi. Chi ddim yn barod i ddweud celwydd. Maen nhw'n gwybod o brofiad, bod chi yn gallu mynd gyda nhw am mwynhau a cael hwyl, mae yna bwynt lle chi'n dweud na, allai ddim mynd ddim pellach. Fi ddim yn mynd i feddwi, fi ddim yn mynd i colli reolaeth ar yn hunan. Maen nhw'n gwybod o brofiad bod chi ddim yn hoffi nhw'n siarad am rai pethau yn eich cwmni chi. A felly mae Iesu'n dweud, chwi yw halen y ddeiar. Y disgwyl yw, pan i chi yno, oherwydd be mae pobl yn gwybod amdano chi a be maen nhw'n gweld yn eich bywyd chi, oherwydd y newid maen nhw wedi gweld efallai yno chi ers dod yn ddisgybl i Iesu Grist, oherwydd bod chi yno, mae ymddygiad nhw yn mynd i newid. Nawr, wrth gwrs, falle mae hyn a hyn o'n newid fydd. O weithiau ni gallu gael ein siomi bod ni ddim yn cael falle fwy o ddylanwad ar bobl. Ac wrth gwrs, fel wedi gweud, bydd y drygioni ddim yn stopio'n llwyr. Bydd pobl ddim yn cael eu hachub achos beth i ni yn ei wneud, neu beth i ni ddim yn ei wneud, dim ond yr arglwydd achub, ond chwi yw halen y ddeiar, medde Iesu. Wrth i chi fod yna, bydd eich ymddygiad chi, eich ffordd chi o fyw yn dylanwad da. Bydd y lefel o ddrygioni fel petai'n cael ei leihau, yn cael ei rwystro. Bydd pobl yn dod yn ymwybodol bod rhywbeth yn wahanol amdano chi. Bydd rhywbeth ar goll ynddyn nhw. Wel, y pwynt fan hyn yw mae gwerth halen yw i fod yn wahanol. Os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltirydd? Ydyw'n ddau ddim bellach yn i'w luchio allan a'i sathru dan draed. Os chi'n colli beth sy'n unique, mae'n werth ddim, medde Iesu. Os ych chi fel Cristnogion, os ych chi y rai sydd yn wyn fydedig, yn ymddwyn ac yn byw fel pawb arall, ond mae ar ben arno ni. I ni fod yn wahanol. Ni wedi cael ein achub, ni wedi cael ein puro gan yr arglwydd Iesu Grist, a felly nawr mae gennym ni'r gwaith yma o buro ein cymdeithas ni. Ond yna mae Iesu mynd mlaen ac mae'n rhoi darlun arall yn dydi yn adnod 14. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodwyr ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo canwyll ac yn ei roi dan lestr, ond yn hytrach ar gan hwyllbryn. A bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed eich goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi
a gogonedd i'ch tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Nawr y tro yma, eto mae darlun cyfoethog gyda ni, a gallwn ni ddweud, mae yna elfennau negyddol i oleuni ond does. Mae goleuni'n cadw tywyllwch yn ôl. Fel mae halen yn cadw bydredd a pydredd a bryntni yn ôl. Mae goleuni yn dangos lan diffygion, mae'n dangos lan bryntni. Chi ddim yn gweld os yw'ch gwisg chi a mwd dros fe i gyd, os ych chi yn y tywyllwch, ond os mae'n ole, chi'n ymwybodol o'r peth, yn dydych chi. Felly mae yna agweddau negyddol, ond fan hyn mae'r ffocws yn bennaf ar y positif, ar y cadarnhaol. Beth yw gwaith goleuni? Beth yw prif bwrpas goleuni? Wel, dangos rhywbeth i ni. Dangos y ffordd i ni. Mae sy'n dweud yn union fel os oes gennych chi ddinas sydd wedi cael ei adeiladu ar ben bryn, chi methu cuddio hwn. Mae'n amlwg. Pawb yn gallu weld e. Mae sy'n dweud yn union yr un ffordd, chi'n cymryd golau, be chi'n neud? Chi'n mynd i roi dan y lestr. So methu helpu neb dan y lestr. Mae'n cael unrhyw fantais o oleuni os yw dan y lestr, os unrhyw beth, mae'n mynd i fynd allan. Na, beth i chi fod i wneud, beth i chi yn ei wneud, yw i roi ar gan hwyllbryn. Roi yn amlwg, fel bod y goleuni'n mynd allan, a mae pawb yn cael ei weld ac yn cael gweld y stafell, gweld ei hunan, gweld y gwir, yng ngoleuni hynny. Ni'n deall yn dyn i'r ddarlun. Goleuni, mae'n beth hyfryd, mae'n beth da, mae'n beth mor bwysig. Ni'n gobeithio mynd ar ein gwyliau am ychydig o ddyddiau wersylla. Sa'n chi erioed i bod yn gwersylla, falle bod chi ddim yn un am y math yna o beth, ond un o'r pethau newch chi ffindo os chi'n mynd i wersylla yw, fel pobl sy'n byw yng Nghaerdydd, chi'n anghofio mor dywyll yw'r nos. Pan ych chi yn y wlad, pan ych chi yng nghanol cae, pan ych chi wedi deffro yn y nos a chi angen y toilet a chi'n chwilio am y ffordd i'r caban, mae'n dywyll. Be chi angen? Chi angen torch yn di chi? Ac os chi'n trio ffindo'ch ffordd rhywle, pwy chi'n dilyn, pwy sy'n mynd yn y blaen? Wel, yr un sydd efo y torch wrth gwrs, tawe. Chi'n mynd mewn i'r tŷ a mae popeth yn dywyll a chi'n dechrau trial wneud rhywbeth yn y tŷ a be chi'n neud? Chi'n torri pethau neu chi'n tripo dros pethau nes bod chi'n rhoi'r golau ymlaen ac yna chi'n gweld. Mae Iesu'n dweud chwi yw goleuni'r byd. Nawr unwaith eto mae rhaid ni sylweddoli fyna, mae Iesu'n dweud rhywbeth difrifol yn dydy e. Mae'n dweud bod ein byd ni felly mewn stad o dywyllwch. Fod pobl fel person mewn stafell dywyll yn straffaglu a baglu ffordd o gwmpas yn torri pethau. Mae pobl yn naturiol yn ddall. Mae pobl yn naturiol ar goll. Ni yn y tywyllwch, ni methu ffeindio'r ffordd at Dduw. Wrth gwrs, mae Iesu, fel ni'n gwybod, wedi dod. Y goleuni wedi dod a wedi llywyrchu yn y tywyllwch. Y tywyllwch ddim wedi gallu trechu fe. Iesu yw goleuni'r byd. Fe yw'r un sydd wedi dod yn ei ddisgleirdeb ac yn ei ogoniant a di byw bywyd perffaith a di arwain y ffordd, ddim jyst arwain y ffordd, agor y ffordd. Creu ffordd i ni ddod o'r tywyllwch ac i'w oleuni a nawr mae Iesu'n dweud, os chi'n bobl i fi, chwi yw goleuni'r byd. Chi fod i ddisgleirio fel goleadau yn y byd. Nawr meddyliwch eto. Meddyliwch am y sefyllfaoedd yna. Y perthnasau yna sydd â chi. Yr amseroedd yna chi mewn yng nghwmni pobl sydd ar hyn o bryd yn y tywyllwch yn ysbrydol. Be maen nhw'n gweld ohonoch chi?
Be maen nhw'n gweld o'ch bywyd chi a'ch ymddygiad chi? Wel, gobeithio bod nhw'n gweld mae yna bethau chi yn ei herbyn, fel halen. Chi'n gweud, na, fi ddim yn gwneud hyn, fi ddim yn gwneud y llall, fi ddim yn hoffi hwnna, fi ddim yn mwynhau hwnna, fi ddim eisiau hwnna. Plis peidiwch wneud hwnna yn yng nghwmni i, plis peidiwch siarad fel yna'n ymhresenoldeb i, fi just ddim eisiau clywed fi ddim eisiau gweld Ond fel Cristnogion, ni ddim jyst eisiau bod yn bobl na, ydyn ni. Y killjoys negyddol yna. Ni eisiau bod dros bethau. Ni eisiau bod o blaid pethau. Ni eisiau bod yn bobl positif, yn bobl cadarnhaol, yn bobl sydd yn byw bywyd o oleuni. Bywyd, mae pobl yn gallu edrych arno fe a gweud, wel, mae yna rhywbeth deniadol am hynny. Mae yna rhywbeth hyfryd am hynny. Ydych ffrindiau chi, eich cydweithwyr chi, eich cymdogion chi, ydyn nhw'n edrych arno chi ac yn meddwl, wel ie, mae yna rhywun fan hyn. Ac wrth gwrs, mae yna broblemau, dyw bywyd ddim yn berffaith, wrth gwrs, ond mae yna rhywbeth gwahanol amdano nhw. Mae yna rhyw lawenydd yn perthyn iddyn nhw. Mae nhw yn dawel i cydwybod, dyn nhw ddim yn poeni am pethau fel i fi yn poeni amdanyn nhw. Maen nhw'n gallu gorffwys. Dyn nhw ddim jyst yn meddwl am gwaith ac arian a llwyddiant a'r pethau yna. Maen nhw'n gallu cymryd seibiant. Dyn nhw'n gweld amdano chi bod chi ddim jyst ddim yn gosip, ond bod chi'n siarad am bobl yn gadarnhaol ac yn ei annog nhw ac yn siarad y gwir wrth nhw'n siarad mewn cariad wrth nhw. Ydyn nhw'n gweld amdano chi bod chi yn obeithiol. Hyd yn oed pan mae salwch yn dod. Hyd yn oed pan i chi yn yr ysbyty. Hyd yn oed pan i chi ar eich gwely angen. Hyd yn oed pan mae yna rhywun chi'n galaru dros nhw, chi dal efo'r gobeith yma. Ydyn nhw'n gweld amdano chi bod chi'n addfwyn, bod chi'n drigarog, bod chi'n bir eich calon, bod chi'n garedig, bod chi'n hael, bod chi'n ostyngedig. Ydyn nhw'n gweld amdano chi mae dilyn yr arglwydd Iesu Grist yw y bywyd gorau. Bywyd yn ei gyflawnder. Bod dilyn yr arglwydd Iesu Grist, beth bynnag sy'n digwydd, beth bynnag chi'n gorfod colli allan neu roi lan ei fwynau, chi ddim ar eich colled, ond dyma yw eich dyleit chi. Ydyn nhw'n gweld bod chi'n wahanol? Unwaith eto, dyma'r pwynt efo goleuni, yn dyfew, bod e'n wahanol. Mae y gwrthwyneb i'r tywyllwch. Mae fod i lywyrchu allan. Dwi ddim fod i gael ei guddio. Mae Iesu'n dweud yn adnod 16, boed i'ch goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi a gogoneddu eich tad, hwn sydd yn y nefoedd. Na, mae eisiau bod yn ofalus fan hyn. Peidiwch camddeall, i ni ddim fod i wneud y pethau yma jyst mwyn cael ein gweld. I ni ddim fod i wneud y pethau yma jyst achos ni eisiau pobl meddwl yn dda ohono ni. I ni ddim fod i fyw fel hyn a bod yn oleuni mwyn cael clod gan eraill. Ddim o gwbl. Nes ymlaen yn y bregeth, bydd yr arglwydd Iesu'n rybuddio am hyn. Bod ni ddim i wneud ein gweithredoedd da ni achos bod ni eisiau impreso pobl eraill a felly bod yn rhagrythwyr. Ond na, ni fod i lywyrchu ger bron eraill mwyn i bobl gweld beth i ni'n gwneud a bod hynny yn gogoneddu Duw. I ni fod i, os allai roi fel hyn, adlewyrchu goleuni Crist. Adlewyrchu ei brydferthwch a'i ddaioni fel bod pobl yn edrych ato ni ac yn meddwl, waw, mae ganddo fe neu hi rhywbeth sydd ddim gen i, beth yw a maen nhw'n gweld, mae Duw yw ymherson yr arglwydd Iesu Grist a maen nhw'n ei ogoneddu A bod hyd yn oed y rai hynny sydd yn cablu,
A rai hynny sydd yn casau Duw ac yn erlyd yr eglwys, mae hyd yn oed nhw yn gorfod cydnabod mae'r bobl yma yn gwneud pethau da. Mae yna rhywbeth arbennig amdano nhw. A gobeithio, trwy ras Duw, yn gweithio ni cael nhw. Bod nhw'n dod i edifarhau, yn dod i weld eu hangen nhw, ac yn dod i brofi'r bendith yna o fyw eu bywyd nhw yng ngoleuni Duw. Chwi yw halen y ddaear. Chwi yw goleuni'r byd. Peidiwch cuddio i ffwrdd. Peidiwch redeg i ffwrdd. Peidiwch dal nôl. Rhaid ni fod yn halen y ddaear. Rhaid ni fod yn oleuni'r byd. Clod yw enw e. Amen. Amen. Yn ei ganu emyn arall wrth i ni orffen. Sy'n ni ganu rhywbeth 456 yn y llyfr y mynnau. Pedwar, pum, chwech. O boed i'r hwn, mae iddo'r hawl ein meddu oll yn oll. Pob tafod rodded iddo faw. Pob calon gan ddigoll. Da iddo i mwy Iesu da, gan i ti'n prynu'n ddrud. A byw am arw it am na Cristion yn y byd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Arglwydd, diolch i ti unwaith eto am dy air di. Diolch i ti am y geiriau hyfryd a heriol yma gan yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod e wedi'n prynu ni, wedi'n hachub ni. Diolch fod e wedi dod i'n puro ni a i lywyrchu arno ni. Diolch nawr am y gwaith a'r cyfrifoldeb yna sydd gennym ni fel dy bobl. A ni'n gofyn nawr, neu di'n helpu ni, a'n harwain ni. Arglwydd dros yr